Gaillimhe Ní Fhátharta sanam dom. Tá mé na cúnaíos nó Forbacha. Tá mé 7 mbliana d'aois ach bé mé 8 mbliana d'aois de saithrin. Tá mé ag géanamh breá Gaillimhe má breá le má cúla4 Emily. Bí mud ag spríola héile an tamar fád. Is féidir liom maisiúchána chuir gach rud. Is breá liom an dacurcra. Chuir mé dacurcra ar gach rud. Is fearr liom caci mhaisiú mar is féidir liom iad a ithe. Is bálam a bheith ag gléasa suas agus ag spíola daithne. Úsáidim go leor daithne agus glisceanna. Is breá mé gur amach agat.